Sorry teman-teman, ini kalau sinukur maklum. Nggak perlu nyanyi sok, aku cuman bermain fingerstyle doang aja. Singkap nah. Oke, masuk.
duit ceria kita. Hah? Dan receh-receh sama duit ceria kita. Dali receh-receh kan receh-receh kan. Seribu-seribu doang. Dan 1.000 doang. Jadi apa kepek-kepek tu? Nah. Jangan lupa subscribe ya guys. Dan jangan lupa bagikan.